Сәлеметсіздер ме, достар? На этом уроке мы продолжим тему личное окончание, но уже с использованием в очевидно прошедшем времени. А также изучим слова и словосочетания, которые часто используются в прошедшем времени. Поговорим на тему «Мой трудовой стаж», опыт работы и об основных фактах, событиях, произошедших в нашей жизни. Итак, мы знаем, что личное окончание всегда указывает на лицо, субъект, совершающий действие, и соотносится с личными местоимениями «мен», «сен», «сіз», «ол», «біз», «сендер», «сіздер», «олар». Но эти формы личных окончаний используются только в переходном, настоящем и будущем временах. В очевидно прошедшем времени личное окончание имеет более усеченную форму и добавляется глаголу после суффиксов очевидно прошедшего времени «д», «д», «т», «т». Личное окончание в очевидно прошедшем времени следующее: м, к, к, ың, ыңдар, ыңдер, ңыз, ңез, ңыздар, ңыздер. В третьем лице нулевая форма. Обратите внимание, в первом лице окончание «м», во втором лице «ың», «ыңдар», «ыңдер», «ңыз», «ңез», «ңыздар», «ңыздер». В третьем лице нулевая форма. Резкое отличие можно наблюдать в первом лице множественного числа. Здесь мы добавляем окончание «к» или «к», согласно закону сингармонизма. Давайте вспомним переходные настоящие и будущие времена с прошлых уроков и посмотрим сравнительную таблицу этих трех времен. Мен бастықпын, мен бастық боламын, мен бастық болдым. Сен тапсырыс берушісің, сен тапсырыс беруші боласың, сен тапсырыс беруші болдың. Сіз жассыз, сіз жас боласыз, сіз жас болдыңыз. Ол сатып алушы, ол сатып алушы болады, ол сатып алушы болды. Біз кәсіпкерміз, біз кәсіпкер боламыз, біз кәсіпкер болдық. Сендер басшысыңдар, сендер басшы боласыңдар, сендер басшы болдыңдар. Сіздер жауаптысыздар, сіздер жауапты боласыздар, сіздер жауапты болдыңыздар. Олар бос болады, олар бос болды. Именные части речи в прошедшем времени употребляются с глаголом «болу» – «быть», так же, как и в будущем времени, но с суффиксами «д», «д», «т», «т». И в очевидно прошедшем времени эти слова будут использованы таким образом: «Мен бастық болдым», «Сен тапсырыс беруші болдың», «Сіз жас болдыңыз», «Ол сатып алушы болды», «Біз кәсіпкер болдық», «Сендер басшы болдыңдар», «Сіздер жауапты болдыңыздар», «Олар бос болды». Спряжение глаголов в очевидно прошедшем времени также используются аффиксы «д», «д», «т», «т», а затем личные окончания. Например, «Мен жоба ұсындым», «Біз жоба ұсындық», «Сен қашан үйлендің», «Сендер қашан үйлендіңдер», «Сіз қай университетті бітірдіңіз», «Сіздер қай университетті бітірдіңіздер», «Ол жұмыс тапты», «Олар жұмыс тапты». Отрицательная форма очевидного прошедшего времени образуется двумя способами. Первый способ предполагает присоединение к корню глагола отрицательных суффиксов «ма», «ме», «ба», «бе», «па»,
«п», а затем формы очевидного прошедшего времени «д», «д» перед личными окончаниями. Например, «Мен жоба ұсынбадым». «Біз жоба ұсынбадық». «Сен үйленбедің бе?» «Сендер үйленбедіңдер ме?» «Сіз университетті бітірмедіңіз». «Сіздер университет бітірмедіңіздер». «Ол жұмыс таппады». «Олар жұмыс таппады». Второй способ отрицания образуется путем прибавления к корню глагола суффиксов «ган», «ген», «кан», «кен» и слова «жоқ», а затем личных окончаний. Например, «Мен жоба ұсынған жоқпын». «Біз жоба ұсынған жоқпыз». «Сен үйленген жоқсың ба?» «Сендер үйленген жоқсыңдар ма?» «Сіз университет бітірген жоқсыз». «Сіздер университет бітірген жоқсыздар». «Ол жұмыс тапқан жоқ». «Олар жұмыс тапқан жоқ». А теперь давайте вместе выполним упражнение и проверим себя. Остановите видео и попробуйте следующие предложения закончить с личными окончаниями в очевидно прошедшем времени. Давайте сравним. Думаю, совпадений будут много. Біз әріптес болмадық. Сіз қаржыгер болған жоқсыз. Олар ерте келмеді. Мен жұмысқа барған жоқпын. Сен сатумен айналыспадың. Сонымен, очевидно, прошедшее время является аналогом глагола past simple в английском языке и также констатирует факты, действия, события, которые имели место в прошлом, либо совершилось только что в момент речи. Но главным отличием является то, что в казахском языке в предложении глагол, сказуемый с личным окончанием, всегда будет стоять в конце предложения и констатировать очевидные для говорящего события, факты, истории. То, что мы делали вчера, с кем и о чем разговаривали, где родились, где учились, где отдыхали, все это очевидные для нас факты и события, так как мы сами являемся субъектами этих событий. А исторические события и факты, несмотря на то, что мы не являемся очевидцами этих событий, также можем констатировать как очевидные и доказанные историей факт или события. Поэтому, чем больше будем знать очевидные истории и события, факты, тем больше будем применять очевидное прошедшее время. Давайте тогда выполним задание, изучим факты и расскажем об очевидных вещах.